Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim isei kit diu chu ahile, lungset um ngaina kiti thusim, lungset um tah ahin, kihilna thei tah jong ahin. Ina phatchompi tei diu katahsan in, ipi le thusim ngai masang uvin hiche channel a dinga first time nahile, subscribe neina bolpeh diuvin kahin tem uve. Thusim dang dang jong nangai nom ule notification bell ana on diuvin kahin tem kit uve. Thusim chu ana ngai pan tau hite. Vajang kiti kho khat ahin, Chochon kiti gollhang khat aumin, ama hi mi hausa ahiuvin, Chochon nu le pa chu anei le agouvin akisong lheh lhonin. Chule Chochon te kho nah langa chun Munnom kiti kho khat aum kit in, hiche Munnom kho a chun nungah melhoi tah Ngaino kiti khat aumin, ama hi apa umtalou, anu toh anao pasal khat le numei khat aum uvin, genthei tah le neh ding kihol thu in akhosa uvin, Ngaino chu lekha asim tapon, anu akithopi jotan, anaote ni vang lekha asimsah in ahi. Ngaino jong nungah melhoi tah ahi jeh in, gollhang Chochon toh chun ahung kingai tan. Ahung kingai pat ti lai lhon hin, Chochon in Ngaino chu alungset lheh jengin, phatseh in agavil jingin, kithopina thei thei in akithopi jin, hitichun amani jong akilungset lheh lhon jengin, amani kilungset jong jalai a ahung thang tan, Chochon insung mi a konin lungthim phalou ahung umdoh tan ahi. Chochon le Ngaino jong chu lungset sangpen kipeto pumin, kun ipi sei jongle kikhen lou dingin akitem lhonin, nikhat hi Chochon in Ngaino agavil tan, Ngaino chu akoudoh in janthim noi a chun khopam langa agakihoupi tan. Chochon in jong alungsetna thu ho aban banin asei konin, ipi sei jongle kikhen lou dingin akitem lhonin, chomkhat jouvin Chochon in jong atahsa ngaichat suhbulhitna din Ngaino chu ahin jol tan ahile, Ngaino jong numei ching ahi jeh chun anoppeh pon ahi. Ngaino noplou phat chun Chochon jong alunghimo tan. Chochon in jong angeh teitei in ahile, Ngaino lungsung chu Satan in na ahin tong tan ahile, Ngaino in jong, He u, neilungset mong mong ahile katahsa hi nanga ahi e, nangin nadeidei nalo thei ahitai, atin ahile, Chochon in jong atahsa ngaichat chu Ngaino chunga asuhbulhit tan ahi. Hichea pat chun Ngaino jong anungah thengsel hin apu tapon, ol ol in tuiseh a konin Ngaino naobu sungin naocha ahung kijil pan tan. Chochon in atahsa ngaichat Ngaino chunga asuhbulhit nikho a pat in Ngaino chu athemmona bou ahin hol pan tan. Phatseh in jong agavil jou tapon. Lhakhat a nga vei agavil le ahat pen ahi jitan. Ngaino in jong, He u Chon, nathusei kangai a pat in neihung vil nom tapoi e. Neilungset lou hitam, tia asei ji tengle Chochon chu aboi dan in akisei jitan ahi. Chochon umchan jong akikhel tan, kikhenpi dingin ahin gong tan. Lha thum lang ahung hitan, Ngaino jong amelput akikhel in, nao avop ahung kihe tan, ama jong kholai vah talouvin, in akikul khup tan ahi. Nikhat hi Chochon jong Ngaino koma agache tan ahile, Ngaino jong in a ana um in, Chochon jong kihetmosah tah in agalut in ahile, Ngaino chu achung ana gih tan ahi. Chochon in jong amumu in kidang asan, alunggim lheh tan. Chochon in, Ngai, tua ipi ding, ipi ti ding hitam Ngaino, atin ahile, He u Chon, neilungset le neikitpui jing tan. Kachung gihna jong lhanga lang alhing tai. Hiti jeh a vahdoh lou kahi, tuni mama neikipui jing tan. Nang hung ding kal kangal lal ahi, tun nahung tai. Neikipui jengin, ati tan ahile, Chochon in jong, Iti hithei diham? Tunia kahung hi kikhenna thu sei dinga kahung ahi e. Nao chu suhlhahna, abortion na thei thei a suhlhah in, kei nangtoh kicheng thei ponge, kei nangtoh kicheng dingin ka inkoten eiphal pouve, atin. Asakhao sunga sum aladoh in, Natahsa kana neh man atin, suma chun asena tan ahi. Anungin lungset umtah Ngainou chu jachat thoh pumin, mitlhi pumin, Chochon nung chu akah tan. He u, ibola nakitepna naheimil hitam? Neidalhah hih o, kei iti ding kahi hitam, atin kap pumpumin asei tan ahile, Chochon vang akisah mosah in achemang peipei tan ahi. Ngainou jong lhasetah in akap in ahinkhoa nopna himhim atoh kha tapon, alunggel in kahin lo ipi um aham, atin ama le ama kitha ding chu ahin gel tan ahile, asunga apoh naocha ding chu ageldoh kit in, ama jong lunggel jong gel theilouvin aum tan ahi. Nilhah in lupna chunga lhasetah in akah laijin, Ngainou anu ahung lhung tan, insunga mi kah gin ajan, ama jong agaven ahile, Ngainou lhasetah a ana kah chu amu tan. Ngainou nu, nao, tutah ibola hitia chu kap nahim, nadamlou ham, ipi inati ham, atile, Ngainou chu alhaset akibe cheh cheh in akap, akap jeng tan. Anun adohdoh jeng phat in ahin sei tan. Ngainou in jong, He nou, nei ngaidam o, nathusei ana ngai leng tuni nikhon kap ponge. Nathusei kangai lou jeh a kap kahi e, atile anu chu ahethem pon. Nao, itia kathusei naman da kha em? Nanu kei komin phatechan neiseipeh in, ipi ham naboina, ati tan ahile, Ngainou in jong, kalai bang theilouvin kap pumpum in, He nou, kachung agih tai, tun lhanga lhing tai, ati chun anu jong akinlap jengin Ngainou nu in jong, Koi ham apa, atile Ngainou in jong, Ka u chu nahi e. Tuni in, in ahungin neikipui tan, katile nao hi suhmang nathei khat in, sumangin kei nangtoh kicheng thei kahipoi, ati neidalha tai, atin naosen bangin ahung kap jah jeng tan ahile, anun jong ave jou tapon, Boi, chagate dingin Pathen aum nai, atin akikoi to lhonin alhem ding beiyin akap lhon tan ahi. Hichun chomkhat jouvin anu toh akihou lhonin anu in jong, Boi, genthei eini ihi jeh uvin, ima bol theina la inei pouvin, min ahin het a jum le ja ithoh uva, mi nuisat ichan sangun, hah lheh jongle Chochon chu naji dingin dallut tan. Chutiloule genthei eiho dingin bol theina imacha inei pouve, atin Ngainou chu atem tan ahile, Ngainou jong akigelin, He nou, nei ngaidam o, nathusei kana ngailou jeh a jum le ja nathoh tai, atin. Anu in jong, Boi, koima lamlhang lholha lou aumpoi. Kasei bangin um le chun phajo ding ahi, atin. Ngainou jong jachatna le jumna jouse pailha in, Chochon te in lang chu ajon tan ahi. Jan khang langin agalhungin Chochon te in lut ding chu akisong lal lheh tan ahi. Ama jong kiphalam chan alunin Chochon akou tan ahile, Chochon in jong, Koi hija, atin agah vet le Ngainou chu ana hitan. Amu mu chun ati aja valin, Chochon in jong, Ipi nahung kibol ham? Ken nang kadeipoi kati, ijat vei kasei ding ham? Mi nahin het kah in kipot gangchal in, atin. Ngainou chu asondoh in ahile, numei thalhom chu tol a alhun, alhase valin ahung kap lha tan, He u, kalungset e, nei nati chu hitia hi neibol hitam? He u, neinodoh hih beh o. Nang kom jona kahung ahitai, masanga neilungsetna bangin neilungset kit in lang, naji dingin neihin sang tan, tipumin Chochon keng chu atuh in atao tho jeng tan. Hitia aum lhon chu insunga Chochon nu le pa jong ahung doh lhonin, Ngainou in amu mu chun Chochon nu chu abohkhum in, He nu, namou a din neihin sang o. Ka u Chochon toh neikichensah teitei jin, he nu. Neilungset in lang kasunga kapoh naocha ding jong hi neigelpeh in lang, he nu, namou a din neisang o, tin mitlhi long pumin atao tan ahile, Chochon nu in jong, Ipi numei jum helou nahi a, pasal in a nahin dallut ham? Jum helou ba nahile, nagaipoh set sut ding ham? Kakina de, atin. He nu, tin jong neikou hih in, min ahin het masang kipot gangchal in, hilai in a nang lhunna ding aumpoi, atin. Ngainou chu mai neilou bangin ana hou tan ahi. Hichun Chochon pan jong hitia nao avop ahitah ahile, Dan inei uvin, dan dungjuia chu naosen chu eiho a ding ahi. Koima hithei ponte, nao sokah in umsah u hite atin. Insunga mipa thusei chu koiman anel ngam pouvin, umsah dingin akihoulha tauvin. Ngeinou aum ding vanga chun, insung mouvin apansah pouvin. Janin jong Chochon in agepi pon, insunga thilse kinotna room a geh dingin asol un. Light jong avah pon. Athim lha jengin ponsil di jong pelouvin, asonlut tho tauvin. Polanga kot akilkhum uvin, adalha tauvin ahi. Janin Ngeinou jong lhasetnan abomin akap akap jeng tan, O chung Pathen, kathoh lel vale, nang kana hetphah lou jeh a, hichan a gotna neipeh a ahi. Kahechen e, Pakai, nachate dinga kilom lou hita jongleng, tujanin nacha kachonsetna a konin neingaidam in tin kahung tauve. O Pakai, chagate kinepna nang kanei jeh in kakipah e. Hepa, kahinkho nanga kahin lhan e atin, Pathen koma ngaidam kithum pumin, jan jong imu louvin akap khovah jeng tan ahi. Ngeinou lunggel in kitha ding bou lungin agel tan, asunga anaocha ding aga gel kit jeh ahile, O, kanao hin hibanga khovah mu nom dinga, anu mel jong mu nom intin, ti pumin ama le ama akihoulim jin, a-oi chu athamin, Boi, leiset mihem a nahung pen a nahung khan le tengle, nanu genthei keima hi neihin sumil hih beh o, atin. Lhasetnan adimin, genthei le jongle naosen mu nom jal chun gentheina ijat um jongle, thoh dingin akigel lha tan. Jan khang lang ahitan, aumna room a chun jucha le ganhing jat jat ahung lang tan. Ngeinou jong kicha pumin mitlhi theh hul ding bep in, thonggu bangin ana long tan ahi. Jingkah ahung hitan, Chochon nu in Ngeinou chu uisen in aga sendoh thon. Natoh ding nakihet lou ham, atin Ngeinou jong mit pom pumin ahung doh in, kisutheng man louvin toilet ho asutheng pan tan ahi. Chochon anu chun bu jong ahonsah nom pon insunga chun sohgoi in agoi jeng tan. Alungset penpa Chochon jong lungthim neilou bangin, Ngeinou chu lungset min in jong ave pon, akom in jong atou kha pon. Ngeinou masang sangin nungah dang toh akihou jin, hiti chun hinkho nomtah in ana mangin, Ngeinou vang jachat kiphat lam pumin acha ding gelna jeh in, gentheina jouse ana thoh hamham in ahi. Chomkhat jouvin Chochon nu in achapa dingin nungah khat ahin holpeh tan. Ngeinou jong lhase pumpum in, thohhat tah in gentheina ho akimaitopi jingin, Pathen koma tao jing pumin, hinkho amang jingin ahi. Ngeinou jong lha 8, 8 months alhing tan, adei bangin achat thei tapon. Hitia cha theilou phatnin Chochon nu chun asugenthei lheh jengin, alungset Chochon in la lungsetna neokhat jong ana nei tapon. Ngeinou jong anaovop chu agentheipi lheh jengin, atoh thei khamkham in na atong tong jeng nalai jin ahi. Nikhat hi Chochon in jong anu in ana kihoupi nu nungah la lam chu ahin kipuilut tan ahile, Chochon nu le pa chu akipah lheh jeng lhonin, Chochon chu apahcha lheh lhonin, Ngeinou vang mitlhi toh kikhen louvin ana umin ahi. La lam chu mi hausa cha ahi jeh chun jingkah a jong athou kha pon, insunga amou ahi lam jong akihet pon. Anop nop in achonin, Chochon chu insunga ama bou ahin, ajinu chun mun choma chenkhompi ding lung angaito jing tan. La lam chu phatseh in insunga alunghang jing tan, akitomtom jing tan. Chochon nu toh jong ahung kitoh lhon tapon. Insung chu keh ni ahung kisogo tan ahi. Alangkhat a lungset um Ngeinou jong naovop nat in ahin pha ji tan. Ajen ding umlouvin hahsa pumpum in ana thoh ji tan. Chochon te insung jong ahung boi tan, teh le mou akitoh tapon, insung khat a aumkhom vangun ui le kel abang tauvin ahi. Ngeinou jong anao nei phat alhing tan, ave ding jong umlou, asutheng ding jong umlouvin genthei tah in nao ahin nei lha tan. Hibanga genthei tah a nao nei chu, naosen kah ahin jah phat in agentheina jouse amil tan. naosen meldei umtah a pasal khat amu chun ahinkhoa akipana sangpen ahitan. Ngaino jong naoso nat vaipumin ajen ding umlou jeh chun, natthoh lalpumin ama le ama akisuthengin, naosen jong asuthengin, naolai atan tan. Ngaino atehpi chun Ngaino chu ana sasah apon, bu jong vaset set in ana pikha pon. Chochon jinu le anu akitomo phat in Ngaino naosen jong atehpin achu tapon. Ngaino vin akisin dingin aseitan ahile, Ngaino chu akipa lheh jengin kipanan adimin, naocha chu akipom tup chet in kipana mitlhi ana lonpi in ahi. Phat ahung chalchal in Chochon le Lalam kikah jong ahung boi tan, insung chu kamdam onema kihoulimna chu ana um tapon. Nikhat hi Ngaino tehpi chu bazar a achena in gari neovin ahin tangkhan, akong le abanbul achat thei tapon, hospital in apolut un. Hapta khat lang hospital in aumin, hapta khat jouvin in langa ahung potdoh tauvin ahi. Chochon jinu Lalam chu jinei sasa in dongma ahin nei tan. Atehpi chu ajen nom pon, kakidah e, atin adalha jitan. Ngaino in vang agajen nom lheh jengin, ahin kiphatlamna jong anei kit in, kiphalam hiu chan aumin, nini nithum jouvin Lalam chu pasal dang toh ahung kicheng tan ahile, insung chu hatah in asuboi in, alangkhat a atehpi acha theilou jeh chun asuboi dehset in ahi. Nikhat hi atehpi lupna chunga adomlha ding aumlou jeh in, alupna chunga a-eh achedan tan. Acha lelen na in akong na chu ahin kisuhnat in, nasa val in apengpeng tan ahile, Ngaino in ahin jadoh tan, atehpi genthei tah a pen chu angai ngam tapon, ama jong kisonglal pumpum in, anaocha chu anung langa akipoh in, atehpi chu agave tan ahile, alupna chu vetthei ana hitapon. Ngaino jong gangjel in atehpi lupna chu asutheng in, atehpi chu olchan akumlhahsah in, baltin sunga phatechan a-eh athahsah in, atehpi lupna chung chu kidahna neilouvin asutheng in, ponsil, ponpha akhel in, atehpi chu akichai phat in asutheng in, asil theng in, nomtah in alupsah kit tan. Ngaino jong kinotah in atehpi ponsil ho chu asop lhan. Ngaino vin atehpi dalbolna neilouvin ajen in, atehpi jong akigel in ahile, bolkhel akisa mama jeng in akisih lheh jeng tan ahi. Nikhat Ngaino vin angai banga atehpi asuhtheng pen in atehpi in, Boi, nang bang numei hi leiset chunga um taponte boi. Nei ngaidam in, kahin suhgenthei lheh jeng tai. Hichana kahin suhgenthei vangin, hichana napan hi kahin pahcha e boi. Lungset in nei ngaidam in, lungset um Ngaino, atin atehpi lhisoh in akap tan. Ngaino in jong, Heno, ibola nakap ham? Kei kaum laisin genthei pon nate, Heno. Ngaidam sa nahitai. Kei kalhinlelna aumna nei ngaidam jon, atin ahile, atehpin jong, Boi, nalhinlelna aumpoi, atin. Ngaino vin jong atehpi chu asutheng in, asuhtheng chai in apotdoh go tan ahile, atehpin jong, Boi, naosen, naosen chu kei komin lupsah in, naboi val ding ahi, atin. Ngaino in jong naosen chu atehpi koma alupsah tan ahi. Hichun atehpin aseijin, Hibang lungset um naocha hi napi kei lungmol jeh in nanu le nang kahin suhgenthei tai boi. Nei ngaidam lhon in, atin mitlhi long pumpum in naosen chu a-anga alupsah in, Ngaino in jong atehpi umchan chu ave jou tapon, pam langa alhaidoh in, agakap tan, O chung Pathen, chaga hinkho tunin nakiledoh sah tai. Phat sottah tuni nikho hi kana ngah ahi. Kakipah e Pakai, atin Pathen athangvah in kipa thu asei tan ahi. Ngaino in jong insunga abol dinga lom ho ahin bol pan tan, jingkah nilhah bu jong aman ahin hon tan, kiseimo pumpuma atehpi ajen jing chu Chochon in Ngaino chu ahin lungset tan, kisihna jong lentah anei tan ahi. Nilhah khat hi Chochon jong Ngaino room a thilse kinotna a chun agalut tan ahile, Ngaino le achapa tulai a borase kipha ana imut lhon chu agamudoh in, apon abehseh in, kotbul a chun adil sudan in akap lha jeng tan. Nao, nei ngaidam o, nachunga kabol khel mong mong tai. Nangaidamna chang jou lou kahi. Kahinkhoa nopsahna ding bou kana hol jeh in, kahin sugenthei lheh tai. Lungset in nei ngaidam teitei in o. Mipa hina in jong kalhing jou poi. Nasuhkhel aumpoi boi, tia akap phat chun Ngaino jong Chochon mitlhi chu athehpeh in, He u, ngaidam sa nahi e. Kap hih in, sot a pat a tuni nikho hi kana nga ahi, atin ahile, Chochon in jong, Nao, nei ngaidam jal in kakipah e. Nang kajeh a kakimu hi kakipah val e. Lungset um Ngaino, atin akoi in ama koma lum dingin asei tan ahi. Hiche nilhah mama chun naosen min jong sahdoh ding atiuvin, Chungkholal, Lalsanglen, Sanglen asah tauvin. Chochon in jong aji mong mong in agel tan, alungset lheh in. Atehpi jong ahung damdom tan, akipah lheh jengin. Hitichun kipah tah in insung nom asemkhom in, insung jong akhangtou cheh cheh tan. Kum kit langin chanu melhoi tah khat anei kit lhonin, chapa khat le numei khat anei lhon tan. Insung nom chu vangam nai pen ahi, akitin thusim chu akichai tan ahi. Moral of the story one. Khangdong nungah gollhang kilungset pen a thenna hinkho man ding. Mi khat chu agenthei jeh ahilouleh alhahsam jeh a dalbol lou ding, amaho chu nikhat le ei dingin mi phachom in nahung pang ding ahi. Mi khat chu ahoi, abol thei man a mo kisonpi ding ahipon, amaho chun insung manthahna ahin polut jiu ahi. Pakai henga tao jinga thohhat ding chu galjona ahi. Hichan chun Lungset Um Ngaino kiti thusim chu akichai tai. Achaichan hin ngaiho jouse chunga kipa thu kahin seije. Thusim dangdang jong ana ngah jing u hite.